Felis dia rumannan, nos ta bai kuminsá ku nos lesamentu. Tuma e trabou pa share esaki ku tur hende ku bo por pensa den bo kabes awe, pa di tal forma nan por komprondé ki ta pasando den e mundu i nan por hasi hopi, hopi, hopi lié pa entregá nan bidanan na Kristu Hesus i tuma e pasonan nesesario pa por pasa den e apretura, e tempu di angustia ku ta na kaminda. Nos tin e lesamentu nos dilanti akinan, pero promé ku nos bai den dje, mi ta bai ku e tèks di Beibel den Revelashon diestres. Nos ta kuminsá for di diesinku, nos ta bai te ku diesshete. Einan nos ta kuminsá lesa. Si tin un persona tin e tèkst aki na man, nan por yuda nos lesando e. Revelashon diestres, diesinku te ku diesshete. Nos por les'é? Revelashon diestres? Sí, diesinku te ku diesshete, mi ruman. Sí, e ta bisa, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I e ta hasi ku nan tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan man òf na òf na nan frenta. Djeshete ta bisa, I ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Amèn. Amèn. Pues, tradusiendo den idioma komun, loke ku mi ruman Sandra lesa tremendo awemente, danki Sandra, ta sumamente importante pa nos sa ku versíkulo diesinku ta splika ku e poder di Merka Kual ta e di dos bestia di Revelashon diestres, kual ta kuminsá su episodio na versíkulo diesun, ta bai pasa leinan. Nan ta bai duna rosea, ta nifiká nan ta bai pasa leinan den nan Senado, den nan White House. Leinan ku ta bai ta primi konsenshi di hende, leinan dominikal ku ya a wòrdu implementá na Merka kaba, òf ta siendo implementá den diferente estadonan pa bai yega na un lei grandi dominikal ku ta bai sali for di Kas Blanku pa bai pa henter e mundu aki, globalmente. Asina ki nan lo duna forsa na e imágen di e bestia, ke men estado lo uni ku gobièrnu. Imágen di e bestia ta estado ta uni ku gobièrnu pa implementá leinan ku ta kontrali di konsenshi di hende. Manera nos sa ku awor aki den e White House tin un kantor apart, manera nunka tabatin ántes, nan ta yam'ele e Office of Faith, E kantor di fe kaminda bo ta haña protestantnan, pentekostal, evangéliko ta einan pa duna e presidente konseho. I un di e konsehonan mas importante ku nan lo duna, imaginá bo, rei kiko ta, ta pa implementá e lei dominikal. Ora ku e lei aki wòrdu implementá, kual ta sosodiendo tiki tiki pero sigur kanando yega kaminda tin ku yega den su diferente fasenan, e ta bai pone ku tantu mucha chikitu, hende grandi, hende riku, hende pober, hende ku ta konsiderá nan mes liber i tambe esnan ku ta ménos liber, esnan ku ta konsiderá nan mes esklavo di pobresa, esklabo di whatever, lo bai risibí un marka na nan man drechi òf nan man òf riba nan frenta. Esaki en prinsipio no ta un marka literal, pero e ta un konsepto bíbliko òf satániko di loke e hende aseptá. Sea e ta aseptá e marka bíbliko ku ta e Sabat pa ward'ele i ta fiel na dje ora ku e lei akí wòrdu implementá, òf e ta tuma e marka di e bestia manera nan a siñ'é, manera e kier a kere. Ora el a rechasá e sabat, e lo bisa, No, ta djadumingu. E djadumingu ta e marka di e bestia. Anto, ora ku esaki wòrdu implementá, mi rumannan stimá, bo no por kumpra ni bo no por bende si bo si bo no tin nan marka. Anto ora ki nos ta mirando kon nan ta bai implementá un sistema digital pa bo por partisipá den negoshamentu ora ku e marka di e bestia aki wòrdu implementá. Kemey ku otro palabra, tur kos ta enkaminando den e direkshon ei pa prepará e senario finansiero Tambe, pasobra si nan mishi ku bo plaka, nan mishi ku bo bida, nan mishi ku bo kuminda, nan mishi ku tur bo rekursonan ku ta hasi bo eksistensia posibel riba kara di e tera aki. Awor, nos ta bai sigui ku e parti ku nos ta bai lesa awe meinta. Pone atenshon, pasobra e no ta masha largu, despues di esei nos lo bai den e videonan. Página 56 di e buki Testimonio pa Iglesia, Testimony for the Church. E ta bisa, Nos ta kuminsá akinan, manera mi a mustra un ratu pasá, nos ta bai kuminsá akinan. Anto nos ta bai kaba akinan. Nos ta bai kuminsá akinan, nos ta kaba akinan, pa esnan ku ta vòlg. Bon, e ta bisa, E komishon di e evangelio a wòrdu studiá i obedesé pa nos pueblo. Si e evangelio, si e komishon di e evangelio aki, korekshon, a wòrdu studiá, pues e tin un kondishon mará na dje, si el a wòrdu studiá E komishon di evangelio rumannan ta e yamada ku Dios ta duna nos pa hasi e trabou. Nos komishon ta nos trabou. Den Mateo 24, 19, 20 e ta bisa nos, Bai hasi tur nashon disipel di mi. Boutisá nan i siña nan pa nan por hasi tur e kosnan ku mi a siña boso. Esei ta nos komishon, esei ta nos yamada, mi rumannan stimá. E buki ta Testimonionan pa Iglesia. Volumen shete. Korekto, hermana. Sí, nos ta sigui awor. Pues nos tin un komishon. Nos mester studi'ele i nos mester obedes'ele. Den e zùit, e profeta ta bisa, den zùit, lo a risibí un Porshon lo a wòrdu proporshoná loke ta nesesario pa e evangelio por a wòrdu kompartí. Akinan e ta papia di California, un parti di California den e estadonan zùit di Merka. Dikon? Pasobra einan e trabou a wòrdu neglishá. E ta sigui bisa, Si esnan ku a risibí e lus a kana den e lus. Pues no ta solamente risibí e lus, mester kana den e lus tambe. No ta solamente skucha, pero ta hasi tambe. No ta solamente skucha, pero hasi tambe. Si esaki lo a sosodé, nan lo a realisá ku riba nan ta sosegá e responsabilidat. Ba mira, ora bo tin un komishon, ora bo tin un mandato, bo tin un responsabilidat tambe pa kultivá e porshon largamente neglishá aki i Nan no a nan no a tene kuenta ku e e e e kunuku di wendruif aki. Pues e profeta ta bisa ku e zùit di California, e estado zùit na Merka, California, a wòrdu largamente neglishá. Kua parti di nos famia, kua parti di Kòrsou, kua sekshon den e Personanan ku a ba bin ta hasi orashon p'e bo a bini ta neglisha. Tin un porshon tal kual nos atenshon mester bai na dje awe mainta. Anto kiko Dios ta hasi? Dios ta hasi un yamada riba su pueblo pa e por God will God is calling upon his people to give him of the means that he has entrusted to them. Dios ta hasi un yamada na su pueblo pa dunele un parti di e entradanan ku e a konfia nan kuné. Pues Dios a duna nos finansasnan, Dios a duna nos plaka ku El a konfia nos kuné pa nos por maneh'é konforme Dios su boluntat. Anto e ta bisa di manera ku e institushonnan por wòrdu establesí den e lugarnan ku a wòrdu destituí, ke men kaminda trabou no a wòrdu hasí. Anto e lugarnan ei e ta bisa are ripe for the harvest, ke men nan ta hechu pa e kosecha. Tin hende ku ta hechu pa e kosecha ku ainda nos no a aserká, ku Señor por habri nos wowo pa e hendenan aki pa nos por hasi nos trabou, mi rumannan. Anto awor e parti esensial ku mi a skucha awe meinta, mi ke kompartí rumannan esaki. E ta bisa, He calls upon those who have money in the banks to put it into circulation. E ta bisa e ta yama riba esnan ku tin plaka den e bankonan pa pone e plaka aki den sirkulashon. Dikon? Pasobra dunando di nos supstansia pa sostené Dios su trabou, ke men dunando for di loke nos tin pa sostené Dios su trabou, nos ta mustra den un manera práktiko ku nos ta stima Dios den un forma supremo. Ke men Dios ke pa nos stim'é den un forma supremo. Supremo ta nifiká mas ku tur otro kos. Si nos ta stima Dios mas ku tur otro kos, nos lo duna nos medionan finansiero pa su trabou bai. Anto nos lo demonstrá di e forma aki tambe ku nos ta ku no ta solamente Dios ta supremo pa nos, pero ku nos ta stima nos próhimo meskos ku nos mes. Einan e parti aki ta kaba. Awor, mi rumannan stimá, Siendo ku e tempu, so awemente nos ta bai papia un ratu, òf mi ta bai ilustrá rumannan loke ta pasando den mundu, anto dikon e profeta a bisa ku nos mester usa e plakanan ku nos tin den banko i pone nan den sirkulashon pa Dios su trabou por avansá. Dikon e plakanan aki mester move i no keda di dòk den e bankonan. Nos ta bai mira ilustrashonnan práktiko awe meinta di loke ta pasando den nos mundu. Ruman Glenda, awor nos ta bai na e parti ku ta toka Ruman Glenda pa yuda mi kuné. Ruman Glenda t'ei? Sí, sí, mi t'ei. Ok, e promé clip ku mi a pone pa Ruman Glenda ta intitulá Plaka Digital On na Jamaica, Paga Tinu. E parti di e video ei mi tabata, e clip ei mi tabata ke pa ruman por a share ku nos. Mientras nos ta warda e ruman. E clip aki ta pertenesé na un video ku nos ruman Andrew Henriquez a share n'e dianan aki, Financial Slavery in Jamaica and US, Nobody Will Escape. Bon, nos por sendé numa. Leandro ta bezig? Ok. Niun hende no ta bai skapa e asuntu di CBDC, Mandates Act. are rolled out by the government. And if you don't go along with those mandates, then you cannot transact, you cannot travel. Why? Because they will block your access to your digital mandates are rolled out by the government. And if you don't go along with those mandates, Ruman Glenda then you por cannot transact. stop e un rato asina? Aha. Ruman Glenda, e prome clip ta placa digital on na Jamaica, paga tinu. Es e no, segun mi no ta esei hermana a pone. E prome, prome, prome un ku mi a manda pa hermana. E prome, prome un. Wak meimei e ta bisa bo un plaka digital implementá na Jamaica. Sí. Tiki pasenshi rumana, nos ta yega. Ta comprende cu tin ora e sistema por confundi bo un tiki. E prome prome un. E prome prome un. New digital pay wallet. Take a look at this, my friends. JN Bank has launched Jamaica National Bank releases new digital pay wallet. E, ta esei, ruman? Sí, exacto, esei. Ok. Eh, lag'é asina, anto eri pa mi por duna e rumannan e informashon awor. Manera nos a skucha nos ruman Andrew Henriquez bisa, JN Bank ta un dje bankonan importante na Jamaica. El a saka e Pay Wallet digital nobo. E Pay Wallet, manera nos a bini ta anunsiá basta ratu pasá den algun videonan ku nos a saka, ta un pòtmòni digital. Un wallet ta un pòtmòni, anto e Pay Wallet aki ta digital. Si bo wak e riba e telefon ei, bo ta tuma nota kiko e ta. Keme ei den bo salario ta bai wòrdu depositá, bo ta bisa mi okey, mi salario ta wòrdu depositá ei den, nada straño, pero awor aki tambe. Awor aki tambe, bèrdat, pero awor aki bo por bisa na dado momento, bo sa, ami no ta konfia e bankonan. Mi ta bai lanta mi sèn, anto mi mes ta atendé kuné despues ku e kaba di paga e standing ordernan pa mi ku tin riba e riba mi kuenta di banko. Paga lus, paga awa, paga whatever, e sobrá ta di mi. Mi no ta lag'é keda ei riba, mi ta bai lant'é. Pues e parti ei no por wòrdu hasí mas ora ku e Digital wallet aki wòrdu implementá segun e CBDC, Central Bank Digital Currency. Esèn ta keda einan, anto e gobièrnu ku su Banko Sentral ta dirigí bo pagonan pa bo. Bo no tin aseso tiki tiki pero sigur mas na plaka digital. Anto Jamaica ta bezig ku e sistema aki basta ratu kaba, anto awor aki nan a avansá. Nan ta riba nan kaminda pa yega na e sakamentu di plaka totalmente for di sirkulashon. Ok? Bon. E ora ei, ruman Glenda, nos ta bai sigui pa e di dos klip. E di dos klip yama Merka implementando CBDC rònt mundu. Asina e yama. Kaminda e skèr chikitu ta, einan ruman ta haña e tema, anto e riku ruman por share esun ei, nèt nèt esun ei ta hopi bon aworakí. Sí, pues nos ta mirando kosnan ta pasando den nos mundu. Jamaica ta un pais den Caribe, no hopi hopi leu for di Kòrsou, pero ya, kisas bo ta pensa esei ta Jamaica, pero ban wak Merka. Nos por play numa ruman Glenda. Ban wak kiko ta pasando na Merka den e dianan aki. Aki nan nos tin un Pero ma, representante. ta esaki tok? Sí, e ta bon. Djis play e. An already safe and efficient domestic payment system. Our, as our white paper on this topic notes, a U.S. CBDC could also potentially help maintain the dollar's international standing. Digital currency would improve upon what is an already safe and efficient domestic payment system. Our, as our white paper on this topic notes, a U.S. CBDC could also potentially help maintain the dollar's international standing. Ok. Loke e meneer aki, na enkargo di asuntunan finansiero di Merka ta bisa, ku e sistema doméstiko di atendé ku plaka ta bai wòrdu mehorá, zogenaamd. Nan ta bisa bo mehorá, so naturalmente nan ke pa tur hende join e sistema. Pero ora ku bo sa kiko Beibel ta bisa, ku nos a lesa awor den Revelashon 13, 15 te 17, i bo skucha tur e ministerionan independiente. Pasobra e iglesia nominal no ta bai bisa bo nada dje konan aki, ruman, pa bo no tuma akshonnan ku no ta kumbiní nan. Pero ministerionan independiente, i no solamente nan, ruman, rumannan stimá, pero tambe e piedranan ku ta prediká, hendenan ku tin, ku, ku ta, mi ke men, non aware di kosnan religioso òf ku no ta kristian mes, pero nan ta mira e peligernan pasobra nan ta konosí ku e sistema monetario mundial, nan sabi ki enslavement, ki tipo di sklavitut e hendenan aki ta bai pone riba nos ora ku nan drenta ku e sistema aki. Kiko e meneer a bisa awor? E meneer a splika ku e sistema doméstiko di atendé ku plaka na Merka ta bai ta sufriendo un kambio. Ok? E ta bisa ku e CBDC lo keda implementá na Merka pa mantené e standarte di e dòler. Ke men básikamente pa tene e dòler stabil, Merka ta bai implementá e sistema aki. Un par di siman pasá kaba nos a tende ku presidente Donald Trump a pasa e akta legal di e Genius Act. Einan e tabata papia di e e Bitcoin, pero tur esakinan, papiando di e Bitcoin, e diferente unidatnan monetario ku nan ta propagandando den nos tempu, ta tiki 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 stapnan pa yega na e CBDC, ku ta e Central Bank Digital Currency. Esaki ta nifiká ku e Banko Sentral ta bai manehá bo plaka pa bo digitalmente. Esei ta nifiká Central Bank Digital Currency. Ok? Kimen no tin un asuntu mas ku bo ta atendé ku bo plaka den un forma privá i personal. E gobièrnu abo ta hasi bo bo petishon. Naturalmente bo tin ku someté na e reglanan ku nan lo pone pa bo por partisipá den e sistema, pero nan sa kiko bo a kumpra, nan sa kiko bo a fia, nan sa delaster un kos di bo. No ta manera awor aki bo ta lanta 3000 florin bo ta kumpra un frishidèr, òf un stof, òf un ijs, òf un wasmashin, òf un outo segunda mano. Ta abo Ku bo famia sa ku bo a kumpra e e kos ei? No. E e nan ta bai haña un kòntròl i un bista, nan por bai trèk bo, den sentido ku nan sa i nan por kontrolá tur kos ku bo ta hasi. I si loke bo ta hasi no ta kumbiní e system, nan por bòikòt bo tambe, nan por wanta bo. Ok, aki ratu den e dos otro clipnan por ta nos ta yega na e punto caminda bo ta bay mira esey tambe, sigur bo ta bay miri. Ok, bon Glenda. Awor nos ta bay pa e di tres, aha, m'a lubida di bisa cu ora Merca nister henter mundo ta bira verkoud. Awrati bo por a pensa, ok, Jamaica. Pero mi ta garantisa bo cu Merca a nister anto Jamaica a haña verkoud. Ora Merka sigui nister, Kòrsou, Aruba, Boneiru i rònt parti mundu pasobra e kos aki ta global, e tin di haber ku e nueva órden mundial, henter e globo ku nos ta biba riba dje aki ta bai bira verkoud. Pues ta bai implementá e sistema aki di Central Bank Digital Currency. Oke. Awor nos ta na e di tres clip, Negoshi mundial ku dòler digital. Sí, ruman Glenn. So if you want to do business, it must be done in America's dollar. America's dollar is now becoming digital only. So all the other countries currency. So if you want to do business, It must be done in America's dollar. America's dollar is now becoming digital only. So all the other countries serve currency. So if you want to do business Mhm. Great ku bo a ripitié di diferente bia Glenda. Ya nos rumannan tambe por skuch'é. Mi a bisa bo un ratu pasá ku ora Merka nister, mundu ta bira verkoud. Ok, e ta kontaminá. Ta e ta pasa e leinan ku na dado momento ta bai ta ser implementá pa henter mundu. Lokual ku e ruman a bisa awor ei ta ku si bo ke hasi nogoshi na momento ku e Central Bank Digital Currency aki wòrdu implementá, sigur pa loke ta trata e dòler, i laga nos ta hopi sinsero, henter e movementu finansiero mundial prinsipalmente ta desaroyá rondó di e dòler. Ta e dòler ta e kos. Anto e ora ei, komo ku e ekonomia merikano ke eksperensiá su era di oro, manera Trump a bisa ke ta bai hiba Merka den e era di oro bèk, pa nan standarisá i tene e dòler den balansa, Nan sigur ta bai duna rosea na e bestia. Keme nan ta bai duna forsa na Roma su marka di e bestia i lei dominikal, implementando nan sigur sigur e CBDC, dus e plaka digital. Awor si ami ku bo ke negoshá ku rònt mundu i sigur ku Merka, esaki ta sosodé den e idioma di dòler. E no ta sosodé den e idioma di florin, peso, yen, yunge ku nan ei. Pues si bo ke risibí for di Merka i si bo ke pasa via di Merka bo merkansia òf bo ke kumpra na Merka òf kualke otro parti di mundu kual mayoritariamente nan ta pidi bo e munteenheid dòler, E pais ta haña nan e ora ei ta dumei ku e Central Bank Digital Currency en dollars ku Merka tambe a kuminsá ta implementá. Nan a papia di fechanan, nan a papia di per òktober, pero no sa, por tabata bisa mi tambe, ai pero e koin ta bin mesora mesora. No, ta berato. Por ta e ta bin awe ni mañan, Pero e trayekto ta bai kana yega einan sigur sigur, mi ruman stimá. Anto, ta manera Catherine ta kòrda su fama ora ki Glenda wak un rato asina pa tende dushi, no pone nada ainda. E e e E loke Catherine, ku tabata un persona ku a traha den e sistema finansiero monetario, a splika ku nos ta bai wòrdu kiko? Rondoná dor di Roma, Romana. Meskos ku den e temporada di e vakuna, nos a wòrdu rondoná, e CBDC aki tambe ta bai rondoná, pasobra e ta bai ta global, e ta bai ta henter mundu. Anto kiko esei lo nifiká pa e wardadónan di Sabat? Ku si abo no ke kumpli ku nan rekerimentunan, abo no por kumpra ni bo no por bende, pasobra Merka tambe ta den e wega, mi ruman stimá. Oke, e ora ei nos ta bai pa e next clip. Esei ta entitulá Glenda Si bo no obedesé nan bo no por biaha. Ta blòk bo aseso na CBDC. Esei mi ruman tin awor aki? Nos ta bai skuch'é. Oh, mi tin e currency. Dus mi ta bai pa esun di blòkia. Bo? Sí. Sí, si bo no obedesé nan, no por biaha. Tende? Ta blòk bo aseso na CBDC. Esun ei, ruman tin ku kompartí ku nos awor aki. Sí, pues manera rumannan ta mirando, e kos aki ta birando kada dia mas i mas serio, mas i mas urgente, sigur pa nos ku ta kristiannan wardadónan di Sabat. Ok, nos ruman Glenda ta pleye. Mandates are rolled out by the government. And if you don't go along with those mandates, then you cannot transact, you cannot travel. Why? Because they will block your access to your digital mandates. are rolled out by the government. And if you don't go along with those mandates, then you cannot transact, you cannot travel. Why? Because they will block your access to your digital mandates. Are Ok, danki Glenda pa e ripitishon. Pues loke Pastor Henriquez ta splika nos akinan ta ku si nos no bai di akuerdo ku e mandatonan di gobièrnu nos no por hasi transakshon digital. Esei lo nifiká ku bo no por kumpli ku bo promé nesesidatnan, kualnan ta kuminda, awa, hür di kas i tambe si bo ke biaha. Bo no por biaha, bo no por move un pia si na dado momento bo no kumpli ku e hendenan aki su mandatonan. I kere mi ku e mandatonan ku nan ta bai implementá tur tin di haber ku climate change, tur tin di haber ku common good, bienestar general, tur ta bai tin di haber ku e diesocho, diesocho no, dieshete puntonan di e e ròntji di yen koló ei, ku ta e implementashon di e dieshete puntonan di tur e huiswerk ku e gobernantenan mester hasi riba nan paisnan sustainable development, desaroyo sostenibel. Keme e dieshete puntonan di desaroyo sostenibel e number uno ta e asuntu di plaka aki i nan ta bai implement'ele kompletamente pa aña binti 30. Keme e trayekto ta kuminsando, e ta kanando, paisnan ta pará den rei i nan kada un lo yega na nan beurt, mi rumannan stimá. Mi a komprondé ku por ehèmpel na Hulanda E hulandesnan of e komunidat europeo ei no ta tuma tur kos ku bo trese riba nan. Nan ta bezig ta protestá, nan ta bisa ku nan no kere, e piedranan ta papiando. I e profeta a splika nos bon kla tambe ku tende, ora ku e leinan aki wòrdu di bòikòt dor di e pueblo ku nan resistí fuertemente, ta e momentu ku Dios ta Su angelnan ta wanta e bientunan di problema pa nos por hui. Hui no den e sentido di spanta hasi kos pa loko, pero e momento pa nos sali for di e sistema i bai na e sistema di independensia ekonómiko for di e komunidat. Djis aki ratu nos ta splika kiko esei lo enserá. Ora ku mi ruman Glenda djis aki ratu lo mustra nos e next clip i e ultimo. Pues nos rumannan, si bini un pandemia mundial awor aki kual nan por implementá masha bon, pasobra Mateo 24 ta bisa ku lo ta bai tin pestilensia on en on, nan ta tra e pestilensianan, nan ta tra e bakunanan, mRNA vaccines, anto nan ta obliga bo pa bo bai tum'é, paso si bo no bai tum'é bo no por forma parti di e Central Bank Digital Currency. Bo ta bisa mi no ta bèrdat. Pero den pasado ora ku Ucrania tabata den guera ku Rusia, nan tabata implementando e sistema ayanan tiki tiki, anto pa bo a forma parti di e sistema Un eksperto a splika toendertijd ku bo mester tabata tin bo bo pasport di vakuna. Ke men bo mester por a demonstrá ku bo a tuma tur e e vakunanan ku a wòrdu presentá den e pais. Ok? Einan nos ta, mi rumannan stimá. Esaki ta trese kuné tambe, rumannan, ku si bo ta biba na lugánan ku bo, nos no por hasi pregunta ainda si, hey, but warda un rato esei ta mi dushi stimá. Esei ta enserá rumannan si bo ta biba na Merka, si bo ta biba na Australia, si bo ta biba na Europa, unda ku bo ta biba, ora ku e kos aki drenta, si bo no ke kumpli ku nan rekerimentu, esei ta nifiká ku bo no por bai bo pais bai wak bo famianan. Bo no por bai bo pais bai wak bo famianan. It is done. It is done. Nos tur tin famianan na Merka, Hulanda, ku hopi bia ta biba den e statnan tambe. Ku si nan keda den e kondishon aki dependiendo di e e sistema, di e system, di e manera di dirigí, di e imágen di e bestia, nos no ta bai bira nan mas. Pasobra kiko nan ta nan ta hasi? Oké, bo no a vakuná, mi ta djis ku e un ehèmpel, Ta un konopi nan ta primi, bo digital wallet ta bai na kòrá, bo no por yega na dje mas. Anto bo por kumpra un pasashi drenta bo avion bisa no, mi no ke ta aki nan mas, mi ta bai kampo seka Heibertnan, por ehèmpel. Paso gewoon, bo no tin sèn, bo no por hasi nada, bo no tin aseso pasobra e sistema ta kontrolá bo. E tin bo kompletamente den un prizon, un prizon digital. Mi ta spera ku bo ta komprondé awe ta awe mente kiko mi ke bisa bo. Bon, awor nos ta bai pa e último, Glenda. E último bo no tin ku play e, e yama E Sinku Yabinan pa Sobrevivensia. Kòrda bon, ta sinku nan ta. Djis pone esei pa mi, esei bo no tin ku play e. Ta djis pa mi hay un bista riba e sinku puntonan pa mi por bisa e rumannan ta kiko ta e kosnan ku mester hasi ora ku nos ta mira e kosnan aki ta yegando riba nos. Ruman Glenda? Ta e laatste. Yes, hopi bon, danki. Djis lag'é einan. Anto e ora e rumannan, um, akinan bo ta haña e sinku puntonan. Laga mi mustra e rumannan akinan. Eksaktamente. Aki e sinku puntonan ta. Pasobra si mi bisa bo tur e kon aki, anto mi laga bo sin solushon, bo ta bira desesperá. Esei no tin mag. Bon. E promé yabi, The Five Keys of Survival, E sinku yabinan pa bo por sobreviví den e tempu aki i forma parti dje 144 milnan ku ta mira Hesus bin na bida. Hermana White ta bisa nos tambe, Laga nos hasi nos esfuerso pa nos por ta parti di e 144 milnan. Si bo no tuma e pasonan aki, sea bo ta entregá bo fe, Bo ta bai p'e marka dje bestia, òf nan ta mata bo, bo ta muri komo martir. En todo kaso, bo no ta mira e binida di Hesus live. Lo bo lanta sí despues. Oke, si bo muri den Kristu, oke? E sinku yabinan pa sobrevivensia ta, unu, nos mester ta kombertí. No kere ku nos por wak e kosnan aki, anto bisa asina ki, Awel, bo sa kiko ta pasa ta? Mi ta bai hasi nan. Pasobra riba nos mes forsa, nada, pero nada, nada nos no por hasi. Pero sí, den Hechosnan dos, Ora ku e disipelnan a risibí e spiritu santu, nan a prediká e evangelio ku gran poder. Anto ora ku e nan a prediká Kristu, nan a halsa Kristu Hesus ku gran poder, ku ta e úniko ku por duna arepentimentu. Anto den versíkulo dos, djis tuma nota di esei, versíkulo 37, e ta bisa, Awor, ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví. Dus konvikshon di Spiritu Santu a bini riba nan, den profundidat di nan kurason, nan mente a wòrdu borá ku e Palabra di Dios. I nan a puntra Pedro i otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Anto Pedro a kontestá nan, Repentí, versíkulo 38, i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Ke men nos mester arepentí, kual ta nifiká tin e Spiritu ta duna nos ora e palabra bini duele di nos pikánan i einan e kaminda ku tabata bai direkshon di fièrnu ta kambia pa bai e kaminda pa direkshon di bida. Nos ta nase di nobo den Kristu Hesus. Esei ta e promé yabi di sobrevivencia. Pero pa e hende por yega na dje atrobe, manera nos a lesa den e comision, nos mester haci nos trabou, rumannan stima. Nos mester haci nos trabou, anto nos cu tin e sennan na banco awor aki, mester laga e placanan move den direccion di Dios su obra. Wak, cu esaki mi ta bisa Ku ta e trabou ku nos ta hasi aki, abo mester yuda kuné finansieramente. Yuda kaminda e spiritu di Dios guia bo pa bo yuda, pero yuda sí! Paso e plakanan ku ta bezig ta halando rosea lié lié, riba e kuenta di banko ai ei, djis aki ratu nan ta muri mes mes. Pasobra nan no ta bin den bo man mas pa bo kisas hasi e kosnan ku abo tin gana di hasi ku nan. Pasobra ta gobièrnu ta bai disidí riba bo plaka. Keme awor aki ku bo por Paso ainda e kos no a drenta ful, usa e sèn ei pa yuda ku distribushon di e Palabra di Dios, mi rumannan. I tambe na e ministerionan ku ta risibí e plakanan aki, usa e plakanan aki pa avansá e obra. No laga e e plakanan keda para Ta hala rosea pa muri. Paso ora CBDC drenta no, bo no por haci nada mas ke placanan aki. Ke me e e e e e e e goso ku bo tin ta ku bo a deposita bo placa caminda mot y frustu no por dañ'e, pero caminda almanan por ricibi Cristo y wordo salba pa bida eterna. Amen mi rumannan? Ok. E e di dos yabi pa sobrevivencia ta country living. Esey ta nifica cu nos mester bay biba den e campo. Ayera nos a touch esey un parti, pero nos mester ta haciendo oracion pidi Dios ilumina nos mentenan pa nos sa unda nos tin cu bay. Pasobra nos no por keda biba na un tirá di piedra kaminda e system su reglanan ta touch nos. Aki rato bo ta bai mira segun nos ta bai, dikon no? Bo mester bai aden den kampo, kaminda bo por tin lo siguiente, punto number tres, kaminda bo tin bo mes kuminda, Bo mesun awa, bo mesun manera di haña koriente i rekursonan riba bo propiedat. Bo no por keda biba den otro banda Santa Maria, bo nan bla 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 etc. Laga Dios guia bo, ami no tin e ultimo palabra den esaki pasobra tur hende ta bisa bo Kòrsou ta chikí, ta na unda por bai. Wèl, Si bo no por bai, pidi Dios mustra bo unda sí por bai. Ayuno i orashon, mi rumannan stimá. Paso bo tin ku bai un kaminda, kaminda bo tin bo awa, bo pos, bo por saka awa fo'i dje. Paso kòrda bon, bo no por kumpra awa mas seka e hendenan aki. Paso e marka di e bestia ta bini. Asina mes, no por biaha. Ta bai bira ku nos mester kis unda nos ke biba. Dikon? Paso asta e pidi si Ana Keisha Manzano min por a kabi les. Kisas aki rato bo por bisa nos. Dus einan nos sa kaba ku bo mester ta independiente di e sistema. Bo no por ta depende ni di nan kuminda, ni di nan awa, ni di nan lus. Bo mester bai planta den e propiedat kaminda Dios mustra bo ku bo tin ku bai. E punto number kuater ta, bo tin ku evangelisá. Bo mester por haña e manera tòg. Bo no bai no bai asina leu na Antártika ku bo no por yega kaminda bo hendenan ta òf e hendenan ku bo ke evangelisá. Ta tòg un kaminda ku bo por ta asesibel na e lugar kaminda e hendenan ta pa bo por sigui, sigui, sigui evangelisá. Enok a apartá for di e antidiluvianonan pasobra nan ta ta hopi malbado. Sere mic-nan please. E rumannan ku tin e e co-host yuda mi por fabor. E rumannan ku tin e co-host yuda mi sera e mic-nan. Sí, pasobra sí, Enok tabata baha seru trese evangelio, anto e tabata subi bèk bai retirá su mes, pasobra e no kier a keda kaminda e hendenan malbado aki ta pa e no wòrdu kontaminá ku nan pikánan. Ok? Dus, e tabata evangelisá i bai bèk. Esei nos mester ta hasiendo. Anto punto number sinku ta yuda esnan ku ta ménos afortuná. Keme e hendenan ku a haña un lugá di keda den kampo. Anto tin bijvoorbeeld un famia, tin un persona, tin un hende grandi òf un mucha ku su famianan no ta atventista pero e si tin e konvikshon di e mensahe di tres angel, bo mester por, ku semper bai ku guiansa di Dios, Invit'el bini bin biba huntu ku bo, pa e tambe por disfrutá di e bendishonnan ku Dios a duna bo. Anto tambe e ta bisa bo den e punto number sinku ei, e bartering system. Dios menshoná e pastor aki, pasobra ta kosnan ku el a pone ku berdaderamente mi rumannan, konforme estudio di Beibel Spiritu Profesia, ta asina ki e kosnan ta. E bartering system ta, por ehèmpel, nos a planta, ami a planta patia, abo a planta pampuna, plaka ta fuera di sirkulashon ke men nos ta interkambiá. Mi ta duna bo un patia grandi, bo ta na mi dos pampuna chikitu. Asina nos tin ku kuminsá biba manera ántes, bèk, komo rumannan den Kristu Hesus, yudando otro pa nos por survive e tempu duru ku ta na kaminda aki. Ok, mi rumannan stimá? Pues, laga mi ku e Revelashon 3:10 por último, pa mi rumannan keda ku e speransa den Kristu Hesus. Rumannan tin Revelashon 3:10? No hende por a les'é pa nos? Sí, 3:10. Momento así. E ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentu pa perseverá, ami tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Amen. Amen. I mi rumannan, si nos ta fiel, pa medio di e poder di santu di e Santu Spiritu di Dios, ku nos por warda Dios su mandamentunan den nos mente, kurason i akshon, si nos perseverá den nos fe den Kristu Hesus i pa ku Kristu Hesus su Palabra, E lo warda nos for di e ora di CBDC, e marka dje bestia, the hour of trial, e ora di pretura, E angustia di Jacob, e persekushon fuerte ku e mundu aki no a konosé. E lo warda nos for di e prueba aki ku lo bin riba henter mundu, i nos ku ta atventistanan lo sintié mas duru ku tur hende, pa pa pone na prueba tur esnan ku ta biba riba tera. Esaki lo ta un prueba teribel, rumannan. Prueba teribel e kos aki ta. Si bo no opta Pa e sinku pasonan di sobrevivensha ku nos a kaba di menshoná aki, e ta bira hopi duru pa bo want'é. Nos mester obedesé Dios. Amèn. Nos ta bai hasi orashon, despues nos ta tende nos rumannan su opservashon, tèstnan di Beibel ku san ke yuda nos kuné òf pregunta. Nos ta ora. Dios di amor, Dios di gracia, Dios di paz. Awe nos ta un tiki mas largu, pero sigur Señor bo ta den bo breaking news for di shelu, alertando bo siervonan pa yuda nos, Señor mi Dios, pa nos por ta alerta riba sucesonan di fin di tempu, cu nos por ta conberti, mi Señor Jesus, berdaderamente, cu di berdad nos por a nace di nobo, cu nos por bai den e camponan, mustra nos unda nos tin cu bai, mi Señor Jesus. Ku nos por planta, Señor, ku nos por tin fuentenan di awa ku ta sumamente importante pa sobrevivencia, ku nos por evangelisá, Señor, ku nos por yuda esnan ku tin nesesidat di un lugar pa keda, i, Señor, ku nos por invertí e plakanan ku ta Hanshá na banko ei ku ke sali, pero no ta sali pa motibu di nos egoismo i nos amor pa mes. Ku nos por huza e plakanan ei pa depositá nan den e tesoreria di Dios kaminda Dios ke pa nos invertí esaki. Nos ta roga bo den nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Gloria. Amèn. Oke. E nos tin e ora e sekshon di pregunta ku nos ta bai den dje aworakí. Si mi ruman Glenda por a sera akinan ku e grabashon kuminsá di nobo ta hopi bon. Mi tin e promé man ku ta man di ruman Heibert, pero nos tin ku sera e grabashon.